Hello, gagayam na imbagmanan nga orasyo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di may patangatang ita drama kat mix compilation. Dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Di tao! Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Kastiman, ti ko na ni pagayam karya. Dear Manang Biyanang, pag ininagawan mi ti kapsat ko, ti inami nga asikaswan, tabarang kunak no siyak ti pangtendan ti inami, itinabat-bati asa ni Kwana. Katnoan niya tararamidak, kas tamat laeng taramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan karya. Tasyak ti mga sikaso kan ni nanang. Anto'y ti danumyaw nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga sikaswan. Siyak ti babae, iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay, tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na. Ipatog ko dagitan no di kay agsardang nga gapa. Ay. No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawan dak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? Ay, inak-ina si kaso ni Apong yu abakait. Apay, masakit ni Apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu. Nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilotay kain balay na. Anya? Apay, aya pag-interesan nyo pa iladay jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ay sana da kayo ti pangtudan ni Apong? Ay, sana mabalin agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asin to ka diti pangtedan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw, inton matay kayon. Siya nakpaya matay, Simon. Napigsahak pa yan akaw. No siya, diyak kaya at adanunan tigas iti taon niyaw. Diyak may lamain yan, diyak biag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no siya nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runan ti amain. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtedan nanto itilutay kan balay na. Tasyak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agaramid iti istorya, Simaw. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasyak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Simaw. Anya man ti pagrekrekyaran yun, aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanen na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to Inam Arnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng pag-interesan na pa'y lang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayong agkapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag-desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men, Simaw. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pa ilaang ti inata. Urayan ta. No, asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ni tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungaton ni anti jabalayaw. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isung awan ti rumba nga ikid dawam iti pasensya.
Tagpada da iti aramiden insan. Ay, huwin nga rod. Una yun, dagi dyan adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pa'y laang mati aramid da? Uwan nga rod. Agkamsad da pa'y mga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni apong ta. Malaka bagbagaan talata, dagi ti dadakil ta, insan. Apay manan nga da kayo dito'y balay ko, Karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom to yung inyag kaw, nanang. Bibingka kang turon. Mala, idisuyo lata ditanta ka nag-amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayaw nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti pa nagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maut. Ah. Numabali, nuray sana. Ngagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudutak iti paglabar yaw. Ay saanen, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maun. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid mo kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang ditaw. Ay, ura siyak. Maturog mo ditaw. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babay nga apo ko ijay mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikasaw ti lalaki nga anak na. Nang runa kat ada trabaho na. Kasya nga ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inotel, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Apa yan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ka kung nakapsutan ni apong yaw. Anya? Apa di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni apong yaw. Ha? Sip-sip dahi dyan nga ang tiyaw. Ha? Ambok tumo ila dyan balay ni nanang ti almanen na. Ay, kudagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo di balay ni Apong. Sakmut at talaga ti pangtadan ni apong nyo ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karya. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siya nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kay agnaudin ijay balay, tanay, nakapsot kayaw. Umumay ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ka nanang. Agnaud ka kanun ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo anya, mapantayo na ijay balay. Tayo impake ko, dagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alaen na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine! Kukwa na laeng ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas nanang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni apong. Tadwa kayaw apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay.
Bak nang mutlaang dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapana kay dyan balay ni nanang. Ta inak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay kasukatak at itidakdakkel ti tulbek na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak lang. Apong. Ay, anak ko. Nagtapasama ka na Apong yaw. Ang paisang-sangitam. Tasaya ta si Mang Bad gayon tatang. Natayan ni Apong. Saanan nga gangangas. Anya. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inya, wag mau, ija kasinsin mau. Ano ni Apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laim bagamay. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siyak ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanagnak, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsatan no kasta kasimon. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay Uncle Mau. No ila ko yaw. Pagkuduan niyaw ti mapaglakwan anang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ngam siya. Ad-adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni Uncle Mau. Agom matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakidin dyan balay dahi di Apong yaw. Ala, baybayan yun tatang. Sana bale, ta saan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh, nasakit nga ron nakam ko kaniyan ti yaw. Punasin nyo day ta, sakit tinakan nyo tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo aya. Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yun Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani Uncle. Saan nga raw? Abay, di ka makaaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman pa yan na mismisuutan na no kwa. Umadawtan dito. Tapno maliklikak jay kapsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatanga kabalay. Anya, ay jak mabalinti pumanaw dito'y Ta dito'y ti ayan ti trabahok nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanyak. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Diyak kaya ti makikabalay iti agbali na manugang kaw. Iswa lumasin na kaw ni ti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tayo nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururaya kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapanta ita-ijay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no amam di agilaklakaw iti balay. Saan?
Am-amo ni kumarik. Ngam siyak, jak am-am mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amuta nga raw, ti papapananta, maray. Wen maray. Inted jay kumarik na adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasig magayam a for sale na kita babalay ti karubam. Huwag nga raw, maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy, ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takasla na baba dito abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang agmay-maysa. Hey, malaglagip ko nga raw, di naramid di kabsakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. Inkay kitdig pa siya. Rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruar. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tata. Laban nga raw. Ilibrik man nga raw ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello maray, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay kaki din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak kaw ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatam ti playtek, maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay kaw. Ay, bagta nakasangput ka. Sabay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ipo di jay kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Hala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mari Karya, agring ka. Maray. Ay, apay, Maray. Kita manay. Nalayos na matan. Ay, alalahawon nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanong tuy kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Maray, tanay malayustan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wun, Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay na, anak ko nalayusa ditay. Nagbakwit akaon. Patingga-tinggad mo tanti danaw medya balay kao. Ano, nawanay. Nadadaalan na gitay kabarbaro aref ko. Kantay dakla tibay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay ngay analayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda. Idapaw, da mo amaw akasta anak kaw.
No amok lakas jay, jak kumaginagatang day jayo na balay. Sayang tinaigatang ko ijaya na kau. Sige, umayak dita, paman nga sarding tito daw. Tagaawid kayo paila dito eh. Ay, kabagays. Gatanga mong di balay kau ijay lowlan. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, dan balay ka. Ay, adang. Bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak ka. Sika ngay, damag ka, nalayos ka kanaw. Ay, hun nga raw, nailaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo mang gatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala ka ila kumlata Adan tulata siguro maggatang. No, ilakok itinalaka. Dapay siguro namnama malakok dayjay. Agam, hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga ididamaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga uray siyak. Nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak iditi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kabsat ko kat mayatan tilinnangan mi. Kat timat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kabsat ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Karya. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Karya. In your nose para iti script kan iti drama ti Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless si Titunggal Maysa. Biyag ti tao. Rufa, italag kon ti anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayaan ni Celine. Wan manang, di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsut akon. Jakon makapangan. Sana na sumurak ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayaan ti anak ko, ading ko. Day talaang ti ipagpakaasikan ka. Celine, agaukan tamangantan. Ninanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Sana na makapangan ni nanang mo. Mala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan ang makapangan. Oh, sige. Agawa am nga rod, tani. Mabisina kon. Nanang ko! Huh? Apingatan. Celine? Celine, apa yan? Ninanang, auntie! Saanan nga gangangas? Ha? Manang? Manang ko! Rabiin Celine. Maturog kan. Naitabo na ni nanang mo. Aklunan tayon tinapagting na. Wan yang rod. Talaga akas ta. Nadaan mo't nga rod itinadagsa na sakin. Awanan ti inak, auntie.
Tipat-pat nga kunay nga ina. Ala, talaga kasta. Mapantay yung amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo lang nga agigitan? Ada umununa, ada mo't maudi. Asa na bale? Taadak nga ang team. Imbilin na katiinam kanya. Iso, di ka baybayan? Agyaman na kanti. Basta agsingsingpot ka ha. Diyak kaya ti sukir. Masapo la surutem amin apagayatak. Nawata? Uwan, auntie. Silin, rumwara ka. Kaya tamangan lumarabya na ka sumangpet. Agluto kanto ni ti kanamuan. Uwan, auntie. Nga papanan nyo ka di. Nakagsapol iti pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya ngay Rofa. Adda na sa pulam nga agtrabaho iti club? Ay, awan pa'y nga Rodjelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inuferan ko may ti dakil agatad Ti dalat takayat. Siyak nga minin Anya? Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalintan Danda na ag-expire kan. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngem nuti langak. Saan pa'y amadlaw? Kan nalaingak nagsala. Ay na, madlawan iti rupam ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga agtrabaho iti club. Iso pasensya wan. No, ada may rekomendam nga ubing. Ada komisyon mo Ha? Manungay? Basta ada nga rod. Iso alala ingam ti agsapol ti agtrabaho iti club wan. Jay ubing, sexy, kanapintas. Ha? Ape akit kitaan na kanti. Pababa pa nga to ti panangkitam kanyak. Mapintas ka, Silin. Kan maya ti sukog ti pamagim. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pailaeng. Ha? Adda nga ta mangawat kanya kiti trabaho, auntie. Ada, Silin. Irekomenda ka iti gayam ko. Anya ngay at trabaho, auntie. Restaurant di pagtrabahuam. Agbalin ka a waitress, kaanakan. Diyak lang pagarop nga da napintas aka anakam, Rofa. Sino pa'y kumati timawidan na no saan asyak nga antina. Natayumat Agong langan kan agduman, Kasta mo tentikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido kan nga trabaho? Jak pa'y kabisado ti aramidak, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kanto. Dahito iti ibadong, Silin. Ingkan agsukat iti dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Jak kayat ti kasta, tata. Jak agbadbado iti kasta. Alaki din. Mayroon kanto. Ingkag sukatan. Wah. Alat sangitam nga Alan. Ay, mairwam kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kag danag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idi rabii. Adtoy, auntie. Oh, nakaado ka Adami nandito Wan, auntie. Apay ngagsangit ka nga Jak kaya tandag trabaho, Jay. Agsapulak iti sa balya pagtrabaho, auntie. Sana mabalin? May mayat ijayn, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta,
Aginroll kan, iti koleyo. Basta jak kaya ti jayan, auntie. Silin, saan anatangken ti ulom? Di nakpagunten! Sa bali ak no makaungutak silin ha. Ha! Tandaan am dayta! Itulod kan nga gawid, Silin. Saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulod kan. Sana bali, tapaawid akmaten. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dituya kon, sir. Kat agyaman ak iti panang itulod mo kanyak. Itulod ka naging ganita balayo. Ay, saan? Agungot nga antik. Istrikto nga min nga antik. Di ka madanagan. Sakti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Auntie, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag nga min ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamak, maipapankin ka. Kaya't nakakanwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal? Ha? Wen, auntie? Ano kasta nga rod? Awaten ta, ti jaya na at tulong. Pagadalan na ka. Sumurot ka kenkwa na. Ta, i-shoulder na amin pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito auntie. Na, anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela auntie. Ngamjak kaya ti pumanaw ditoy. Amom, saan nakaatulungan ni Jerry no di ka sumurot ken kwa na? Di ka madanagan. Tanasingpot da di atao. Ngam, dita pa yung nay amam mo day dya tao, auntie. Kaya po, madlaw mo tanasingpot. Kan managtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, Silin. Di kagbabayin kanyak, Silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong, kunam kanyak. Tudua kami, iti babaunan dito balay. Agsingsingpot ka, wen? Agadal kanto na imbag. Tanong makatulpos ka, uray agawit kanto na balayo. Wala, umay kan, taitulod ka iti agbalin ang silid mo. kasla na singpot-mot ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sapay lang ko mga rod na matuloy ko ti arapahaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, adto yan ti bayad, tinlakom abag, Jello. Ay, talagang ado ti kwartam itarufa. Apay, nangalam iti kwartam. Ay, kad, nadiskarte akmut, ah. Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jello. Addan sa sugar daddy, ah. Ay, ano ang sugar daddy nga ipagbagamot? Awan. O, alaki din. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, ti bag mo. O niya, naka-enroll ka, Silin. Uwen, Manong. At kumusta? Magusto kami ti pagadala na nag-enrollam. Medyo maikawaak. Awan na mamuki jay ngam okay laang. May ruamak to. Basta agsingsingpot ka kanayon, ha? Agtulnog ka kanyak. Kadi naktubtog nga rin iti kayat ko, okay? Uwen, Manong Jerry. Wala, ikaw agdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man na, tapno presko ti panaturog mo inton madamdama. Siyempre, naglingling et ka arimwar. Saan? Ha? Ala, ingkag showerin. Tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay aya masapul nga itrangkam ti ridaw ti Silin no Silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya? Apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanayon kanyak. Tapno maragpat mo ti arapap mo. Di ka nagkadkad Silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sikat ti arapap ko nga asawagan.
mala. Mangan kan, balasang ko. Tapno saan ka amana daw ije pagadalan niyo, wine. Uwan, nana. Na, apay, nagsangit ka idirabi ay anya. Nangigaw, di pa nagsangit mo. Kan limtag dagita matam. Awan day jay, nana. Alala, jakun agdamag tamuklatan nga da pagdaldala ng balasang ko. Taam-amu ko ni Jerry. Anyat kayat yu asawan, nana. Madamag kumanlaang balasang ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpet kayo, nana. Isungag talagak kada kayo. Idida mo. Nakuna na atulungan na ka makaadal. Ngamjak laing pagarup nga dagayam sukat day tapan ng tulong na kanyak, nana. Ay, amuklatan, nakasta titurong na. Hindi inyam amu nakakanyak. Nakuna na, akayat nakaatulungan. Iso pinagnaid na ka dito'y balay na. Agam amuklatan, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakis iti amok balasang ko? Agam, saan laeng asika tinultulungan na? Adon tinsangsangput na dito'y balay na at tinultulungan. Pagadalan na, ken agbalin mo ang asawa na. Agam, awan nagbayag kadakwada. Di mo ipagpagakin ko na daytoy kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo't ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti dun ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apay nala daw ka nagawin. Na-traffic ak, Jerry. Jerry, Ulbud ka! pudno tibag pagak. Tay ko nam kiti, adda lalakim. Sana pudno dayta, awan lalaki. Adda! Manipo dita, di kan makaruar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya? Hello, Celine. Hapay ngay mawag ka, ha? Auntie, di nga kaya taparwaran ni Jerry dito'y balay na. Kan pinagsardan na kun nga giskwela. Anya? Apay ka, no? Ada sa bali a plano na kanya, auntie. Iso kayat nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala, sana bali at tabak na. Saan ka nga, grigat iti sidong na? Diyak kayatan dito, auntie. Agkabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na, Di mo aramidin ti di na kayat. Ay, apo, agsingsingput ka nga min, Celine. Adit, narnakanan ni Jerry. Aginayad ka bumangon. Tarumwara kon ditoy. Jakon alaan dagiti kawas ko. Tamangan numalukag da ito a tao. Tiwalit kan cellphone ko latan ti alaak. Diyos ko, tulungan na kuma. Yan dayo nakiti da ito a tao. Agyamanak, nakapanawak matlangan iti da iti abalay. Diyak ka mo no sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawid iti balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nakbat nga ipasubo. Iso na sa isayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaad ko ita? Awanan, nadadaalan ti masakbayak. Diyos ko, tulungan na kuma. Si kanti pangital ka kiti amin. Di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan kan pagsanggira kita.
Diyos ko. Miss, agring ka. Miss, Pulis, apay ka di, sir. may pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alugan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak. Isa nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan. Ta ingkag kape. Oh, adto ti kwarta. Ingkag kape. Para bangonan. Kat agawid kang tumutan. Adto ti pagpletem nga agawid. Awan balay ko a pagturugak, sir. Awan pagawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Ulila akon, sir. Anya? Ala, umay ka. Intag kape. Uyugan ka. Sana balay tan alpasan ti jutik. Napintas ka si Lynn. Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintas mo. No, agbasak-basak ka lang di takal kalsada. Amangan mo damang gundaway kan ka. Ado dagiti walang alalaki dito Iso delikado. Kunak nga agsapula kiti pagtrabahwak, sir. Ngamawan mo't amamok dito No kayat mo, tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan ni apong ko. Ket kasapulan natin mang kadwakan ko na. No kasdyang awana kay Jibalay. Patpatgik ni Lola. Ta isutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan nak ti inak. Ha? Kinapod no na, nasaan tinapalabas ko. Dagiti nagdaldalanak. Naimbag, tada ni Lola kanang baybayabay kanyak. Pinagadalnak, aging ga nagbalinak a pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kwa na. Kastagayam, sir. Anya, mayat ka? Ang mga sikaso ko ni apong ko? Sige, sir. Kayat ko. Mapok! Nagsingpad ni Selene na mga sasikaso kaniyak. Nagdungaw abalasang. Sana kas kadagi ti dadruma. Nangkadkadwa kaniyak. Nag-uuyong na. Hanggang ni Selene saan? Nasingpad abalasang ni Selene. Kasta ka di Lola? Di nasayat, no kasta? Misula ko man di asawam. Anya? Kaya't ko ni sila ngagbalin nga asawam. Nasingpot ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga sawak, Lola. Kunak man, diyo pa'y kayat. Hindi, dayta. Ang mita, mabalinay. Tadan kurso na ka para kin kapok. Ni Silain. Agyamanat, tadinak pinarigat iti husto si Lynn. Inaklonak matlangan. Mabainak ko mga klon kan kata sa anak ama ikari, Jude. Ngam, ayayatan kamot ngaminan. Agyamanak, ayayatan kamot si Lynn. Ken awan ti rumbang nga ibayin mo. Taura sino ka pa'y. Uraan niya pa'y tinaglablabasam. Ayatan kan tulat ta. Agyamanak, Jude. Kunak no jakon makasara kiti kasken kakasingpat a lalaki. Kasano nga'y? Agkasartan? Kayat kan nga kalaysa. Sikat ti makaam mo. Kayat kumatan ti makikalay sa kan ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka no ita lang ipasyar ka dito'y Jude. Amo mati makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin. Diyak kayat makita dito ang lugar. Maawatak day ta. Ala, dumsag ta nga roden. Tapno maamamok mo ti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin?
Silin, si kakadidaytan ka anakan. Uwan, auntie. Ape akas ta tilang ayo. Ay no, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Di akong makakita. Apay, auntie. Ay kwa, inapiktaran ti sakit ko ti panagkita. Kan, diyak makapagnan. Tapo ti din ti may sasakak. Anya? Nakaroon ti sakit ko. Kanakan, tan nabaybay up. Awan mo ngarod kwarta, pag-agas ko. Ururayag langan ati patay ko. Kanakan. Anya? Ay, uwan gayam. Kadwak ni Jude. Ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano auntie. Kasya na ka ti Diyos, barok. Kailiw kunti ka anak ka. Italamot na nagawid ngamin. Pasensya kayon, auntie. Tsak amo akas to iti kasasaad yo. Siyak ti rumbangagkid daw iti pasensya ken kakanakan. Ngamin, binaybayan ka. Diyak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas kanakan. Sorry no, di mo natunoy, dagiti arapaap mo, gapukan yak. Ala, baybayan yun dagi jay, auntie. Nayatlatan ni Apo Diyos, taurekas di tinaglablabasa. Inturong nakmat itinasaya at atao, nga iso tinakiasawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsakan para ken ka, kanakan. No, kunam anak katumpong ka itinasingpot a lalaki. Karbang amat, yak balin ang naragsakan, kanakan. Kat ulitak ati agkidaw iti pamakawan ken ka. Silin, kanakan. Iti tunggal aramid ti maysa tao at dagururay asupapak na. Isano kaya't tayo nasaya at to ti pagbanagan tayo, agaramid tayo iti nasaya ti tipada tayo at tao. Alaga kayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, diti drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagina kada kayo amin. Manang Biyanan! Manipod kani pagayam tayo nga inga, sana pudno anagan, tintay drama ita. Kastoy man ti kunani pagayam, inga. Dear Manang Biyanang, arapaap ko ti maadaan itilugan, kat isupayan ti jak pakaturturugan no daduma. Kat gapoy ti day tataringagay ko inaramid ko ti amin akabalak, tapno mapatganday ta akayat ko. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Pedraw, lakay. Napintas da ito ya pagbalinan ta agarahean niya. Dito nga isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Diyan ngay pangiparadaan, itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe, kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadan to May mayat no maaddaan tan iti garahe. Tapno sumaro no tilugan. Kita man ni tata rito, gimatang iti kalso. Kabigatan na, nangabak itilugan. Nairangran na la siguro mo't Ay, basta aramid to agarahi da ito, ilakay. Ta sigurado, addan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamay at ije garahi aya. Kasano nga tati kalawa na.
Ay, apo, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayak. Ang jak maplano ana imbag. Sapay jak man makaturugan. Unay mutin aya ti kastoy. Ay. Oy. Oy, Pedro, agring ka man. Pedro! Agring ka man. Payaya bakit? Agring ka. Noada kadwa ka sana makaturog. Anya kamutay. Nakatagtagari ka. Amo mamat maturog ti tao, ringin nak. Sao kamut asaw? Sapay isabsabay mo, tagkuti-kuti. Ay, apo. Masurunak nga rod. Tanagi, mas titurog mon. Idinto ta siya. Katadaak pa ila dito ya. Sana nakaturog. Kahit, basol ko nga raw, no di ka makaturaw. Apay nga minakastuya ya. Uray an wag. Talaga ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka, ah? Apro sa man to'y ulog. Tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay. Apay, ubing kaya? Halamutin Uray an wag. Talaga sana ka makaturog. Nagkapi ka man siguro itay, ah? Kaun takapimot nga ro ti agas ti bambanog. Isung lagayam, ah? Siyak tupay. Nagkapiyak iti malam. Kaya marigatan ako na maturog iti rabi. Bawasam ti pa nagkapkapaim. Aho, patpat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape, Pedro, ah? Ay na. Nagi masayan ti agkape. Nagi mas ti panagayos na iti karabukog ko. Ay, kapi ka manayin. Kakapkapimla itay. Nga magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa mutin ngagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka de. Tada ito'y laang mati libangak. Ako nada. Oh, nalabas mo day ta pa nagkapay. Inoras ngagkapi ka, ha? Intong kwan, di ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't pakainaigan na iti dayta. May sa day ta rasawin ka. Gusto mo ko mati mamidwa, no mamidlo pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape, wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba, man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklaangan. Sungbat! Awang kadagita. Tibi na, ada nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kayat na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahi, may. Kaanaw nga dawayana. Ilupas dala ka nun jar. Aramiden da ako sinatibus na. Malpas da siguro itangal daw day jay. Ay, kaya na nga tati agaramid iti garahe. Ay kakayat na Inga. Kano di na kayat ti mabakbakan ti day jay nga asawak. Ti kayat na ka diretso ti trabaho na. Tapno diretso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagamtuman nga rod kuanan niya. Paaramid kami iti garahe. Adan sa kalugan nyo na, Inga. Ay, adan taw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw. Lakay, kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Gawa mo ilugan mo ngay garahay. Kat addan to, sumarunong to ti lugan. Wow, pangalam ko mga iti gatang mau. Katanyat amom ngay, no addan to pangabakak. Ay na, ho! Agtagtagainip kan sa Inga. Kurang ngamin nakanayon ti turog mau. Iswakas ta ti bagbagam. Ay na, di mula mo alakay. Ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Kita man ni tata rito. Gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanra na la siguro, Ay, basta. Basta
Ita agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto itilugan. Iso nga agparami da iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayon anak ka. Tatang, pina-extensyonan di manugang yaw. Na, adamo nakasurat agarahe dito'y sangwanan. No kasta, garahe yun dahi tao'y. Dak-amo ko ni Inga. Mabagbag titsan. Ha, apay aya. Kasano ngay, Mike? Nagparamid iti garahay? Awang mailogan na. Kano gumatang klungay. Kanya igatang na ngay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya? Sa nagpaaramid iti garahay. Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awang mailogan na. Haw? Masurunak. Nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaada yun iti tagtagainot na. Angam siya, jak pa'y lang makaturog. Po. Pampanunutag ngamin, no anya ti pamayak amaadaan iti lugan. Nabayagan nga rapang apo dayta. Nagpaaramid ak pa yun iti garahe. Angam, awan mo't sumangbay alugan. Apay ngay, ni Tata Ritaw. Kalso ti muna nga inala na. Pagamuan ta, adamo lugan nan. Ang siyak ngay nga ta. Nyaki din. Pedro. Agreeing ka man? Pedro! Apay aya? Diyak makaturog ba kayo? Alaunan iti parbangon ngam diyak mo't la makaturogan. Apay nga ro taringen na ngay? Ay ka, agaramid kan tuman, iti kalso tilugan. Anya? Ay unay kamatay? Di talakal, kalso ti iririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton bigat, agaramid ka iti kalso, anya? Wine! Maturog tangarudain. Disturbo kay ti pan naturog Inga. Pagka nakita dito'y asyap, dito'y online. Apaw! Adumot gayam ti second hand alugan dito'y. Wine, adro tinalalaka dito'y. Ala, ay, apay nga italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ak itigatangag. Ay, wen, uray tay nalakalaang. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir, siyak tay buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day dyan, ma'am. Nalaka day dyan. Siyak latikas dyan, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kung to kitaan man? Kaano, madam? Itan, sir. Wow! Nagpintas gaya matalaga San laang nga iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbag day, ha? Oh, itis drive mo, Ay, kwa. Diyak pa'y amo ti agmaneho, sir. Ang agsursuro akto. Ha? Kastaya? Kasano nga ro, damayawid mo nga itilugan, ma'am. Ay, mga yabak to iti driver, sir. Diyak pa'y mo't alain ita, awan pa'y mo't tay kwarta. Ay, kunak no alain nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilako. Ang mga numagatang ti sabali. Ay na. Isaan, sir? Di mo itid ay ti sabali. Siyak ti manggatang. Di yung nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Ay, wan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Hanggang no maunaan kayo, pasensya. Iso, di yung ibaybayag, ha? Tagapuan, Pedro. Napangkuman impastor tayo nuang. Nangipastoram nga ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya amang ngagam asasaw, Mike. Awam mo agtatakaw itinuang dito lugar tayo.
No iti sa bali a lugar ka adaw. Ngam no dito yung lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga. Amang ano, dumanundan dito yung lugar tayo. Amom laeng aya. Saan? Danag mo na ya. Sana basta makastrek dagita at tao dito yung lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadag ito'y karne ngay laklako yung. Hadas okay kapag katangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Amang ano kaya ti gumatang itinwang. Hay, ado pa iti lakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapolak. Tapasik ti itarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yo aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Ta mabandog kayo laeng. Syaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin nuyag ko ditoy. Malama ka mo ka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Angam, adam mo yaw nga agparparti ditoy, tata. Ada, di ka anak ak. Pumaparti na jay. Iba kayo man nga ron tatang danak. Ikuyog ko kumanga agawid. Ada pa'y may trabaho na. Malam tao no madismiss iti trabaho na. Ay, urayo ko na, tata. May mayat no rabi ayos laang, uray marabyan kami nga agparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti agparte. Tapno makabiyahe tamutla ita. So katam nga rodya krodyok niya. Ay, na, di ka madanagan. Siyak, ti makaamo, ading ko. Nagagapo ngay. Apay nga itakala sumangpay. Anya nga italaan. Nagidaak dita salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. Iso jak nakikaidakin ka. Anya? Sige. Tagdi ko sa kun. Ada pa panak. Ni, aldawan. Amangan numaladawa. Ay sus, imbagtay may kayo adagos, ma'am. Ada mga laala itila ko kalugan. Imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Okay. Iyawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayak pa, itay kasinsin ko amang i-drive. Dinto mo amo nila kay ko tagmaniho. Sige nga rod, ma'am. Uray panawan kayo nga rod na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabangakla dito eh. Ay, kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak ton di taong nagtikutse. Pangururayak kun ni insan ko. Aday ta. Naiparada ko dito'y garahe may ito'y ginatang ko alugan. Natsaw! Anya nga, di ada mo lang nakaparada alugan dito'y. Inga! Ay, Inga bakal! Ha? Papupuka mo tayo nga! Anya? Ay, sus! Nukunak tumot nga minkin ka. Asaan atila pangipaspasturam. Taadun ti agtatakaw ita. O anya ngay? Sigurado, tinakaw danday jay. Ay, inak i-report iti barangay. Tagpatulong nga agsapaul. Ay, nasaanan? Tano tinakaw daday jay, sigurado a pinartidan. Intugot na aya, pati jay talina. Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsat. Madlaw anay gagara, anay kat ti talina. Na. Kaya ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos, lakay? Anya? Ay, kasano da ito yung ngay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga mindengdenggan. Ay, Akin lugan ti nakaparada dito.
Jak pa'y napansinan. Gapoy ti danag ka. Ay, lugan taray talakay. Iso adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang. Adamot sukat na lugan. Nangalamay di ta. Ay, kwan, napangabakak, lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan ngagmaneho, lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. Ay, awan na talaga ba kahit sinurosor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit binday jay. So abay-bay amon. Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan. Tane, jakmut ammo atulbukan. Mayat ka no ngamin no kanayon amay andar tilugan. Nang runa no saan amaus usar. Malala. Alam nga rob ti susay. Madimag. Di magandar. Oho? Di samot ammo. Imposible Kita ana imbag. Ang mga nubaliktad mo ta sunsen. Saan? Jak amo ti kalikuto di ta. Ning kaayaban din sa mau. Tayo so ti mang paandar. Mabit laeng nga rod. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan, lakay, kung naninsan ko. Adan sa kano problema. Kaipan nyo Anya mo dahi ta. Hindi pa ilan naus-usar. Ng adapalyanan. Sumurot ka. Sana yung tadapapanak. Inak bumulod itinwang apag-aradaw. Tanay, panagtatalon manan. Ay naku ko. Ay, jak kumakayatag sa ungam na saysaya at numamuam daytoy. Ha? Anya dahi ta dibina? Ay naku ko. Nakita mi kan nila kay ko tinarami di asawam. Diyay ko na mamapukpukaw ano ang yaw. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ije umamay. Kat nalabasan may iday din ang ipasturam itinwang mo. Anya? Ay naaday din siya may. Iso ang naturudak nga agsaw ko. In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngot. Nga makita ti rupa da. Ang pangaasim di mo ibagbagakit ni bakit mo asyak tinakaamuam ko. Di awanan pa na babae? Sige. Di ka madanagan, di ha? Tamapat ganti kaya mau. Ha? Ay, isumot yung umawamagain. Hilaw! Koko. Oh my God, dito yung ospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Preno tilugan ta. Anya? Ay naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wana, ta saan unay pasalog jay dalan. Kan indong parna dagos tilugan iti pader. Ala, agawam tagpaimbag, tadabasol mo kanyag. Basol ko nga. Nangipanam iti karni nuang ta. Anya ka din dahi tangay pagbagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwam, nagtakaw itinuang. Lalakim ka day, Saan? Wala mong dito. Kada video ang mga ipanagna, kada kayo tinangtakaw itinuang ta. Lalakim di kadwam. Ibagam tagpaisaw, nay. Saan ko lalaki day jay? Tinangdanak laang nga nagparte. Kan, di mon sa pulan tinaglakwak iti day jay. Iso tinggatang ko itilugan ta. Ay, unay kaningga. Di ka lagpampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik di lugan. Tabulok mat gayam. Nagadutim, bagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga inyawid milatan. Kat kasjay matan, tinabasamak. Day tati magganap ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbudan ka po iti dayta. Ni sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyag tinaramid ko. Hindi na kadigurguraan na. Sorry talaga. Hala, agawam tagpaimbag. Tay sublikan kadananang kintatang mau.
Ay, saan kumamot akas ta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim! Kasyan na kuma! Kunak no paypayswan nila kay kuti imbaga na nga isubli na kon kadagiti dadakkel ko ngam saan tanasyan metla ang kanya. Mababainak gapoy ti naramid ko. Iso nagtali na kiti unag ti balay mi iti sumagmamano a bulan. Kat iti na imbaganak, impakita kiti asawak ti panagbabawik, babaan ti panangasikaso ka na imbag kankwana, kan ti panang tulong ko kankwana iti trabaho. Alakastan, ti pagayam mo, Inga. Ala gagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabali manan napakasaritaan ti may sa pagayam, musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Thank you, kat Diyos tangina iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Babae ti anak tala na. Nakipimpintas ng uming. Karupropam. Saan pa'y amadlaw itano asino ti karuprupa na? Tamaladaga pa'y laeng, Ben. Basta madlaw kon asikat ti kayong ingas na. Iso nagpintas ti anak ta, bakit? Ay, huston ti may nga anak ta. Diyak kayatan ti aganak, Ben. Nagrikat. Ay na, kastalay ti damo. Agamin to nagbaybayag. Laklaka ton ti agpas ngay. Kurang at ti may nga anak ta. Uray, dua, wano talo. Wano, upat no iso. Diyak nga rod kayatan. Uray kumanubak nang ta. Ta uray aganakak iti ado. Ta mangala ta iti yaya da. Ngam nakurapay tamat. Ay, pasensya ka na. Doon ako rapayak lang. Lena, ang maipasigurado kan ka. Adi ka ito aglangan amangan iti anak na. Diyak ipalumos na ita. Aggagatak iti husto. Ay, trabaho ka, trabaho. Binigat amapan ka ijay talon. Ngam di tay matla bumaknangan. Dumtang tulay ta bakit? Basta saan ta mapukawan iti namnama. Patcheck nga ipa ito ti Diyos day ta kanata. Kanon to nga tangay. Masikura na kon, Ben. Addan anak ta. Ngam isulat tama ti kasasaad ti biyag ta. Nakurapay talat ta. Di ka ganat bakit? Basta di taliwayan ti agkararag. Dumtang to day ta iti umno a panawan. Bakit? Umay kan tamangantan. Nakaluto akon. Anyat linuto mamasida ngay, Ben. Nagluto ak iti aba. Sinagpawak iti karing. Aba manon. Makauma. Napurga ako ni ti kakasta. No saan nga aba ti masida? Saluyot kan pareya. Ay, pasigabulbulungan ti karga ti buksit ko. Mayat kit di Tana sustansya dagit ipapaunag mo. Nagruna. Ket aggat gatas ti anak taken ka. Ay, kaanon to nga tagumin na awa ti panagbiag ta. Marigrigatan ako na mga wawiri ti anak ta. Mapuypuyatan na kakanayon, tanakamangmangit mat. Sana balay. Tadak mo't akasinublat mo ang mangisala iti anak ta. Nukas diyang agsangit. Nubak nang takuma, di adda kumamot yaya ti anak ta. Apalak dagiti daddo mga amamok. Adda yaya dagiti anak da. Adda katulong da iti balay da. Takasano, nagbabak nang dagiti nakiasawaan da. Ay, ala, inta mga nun. Diyak kumamangan ngam kapilitan. Tagpagpagatasak. Ben, saan ka pa amaturog taday bagak? Anya na ito bakit? Sapay ko matamawatan na kiti dahito nga ibagak. Kaya't ka ngamin atulungan nga ang trabaho lakay. Kaya't ko ti makaurnong adagos. Agluwasakin ton bikat. Tay nakagsapul iti trabaho kay di syudad. Anya? Ay, sana. Basit pa iti anak ta. Kan di ka pa'y unay makatagad. Ngamin di ka pa'y natanggad iti usto. Amangan no mabignat ka. Napigsa akon, Ben.
Kabala akong tagtrabaho. Ladingitak, ngam di ka palubusan. Lading itak mat. Ngam sana si kati makalapod iti kayat kong aramidan. Kayat ko ti bumaknang. Kayat ko ti maaddan iti ado a kwarta. Bayam asyak tag sa lukag para iti pamilya ta, Lena. Bantayam kit diti anak ta. Kaanon tupay ngay. Manalon ka lang. Awam mo't ado a kwartam dita. Nagmula ka itinatang basit matlat mapaglaklakwam. Pasensya ka na. Naranaak ngamin din nalaka apresyo. Adahas iti hapo. Di na tayo baybayan. Kat patsyak agumin awan tumadla ti panagbiag tayo. Ikarek bakit? Doblyak ti kinagagat kong ang trabaho. Ay, kaanon tupay nga ta bumaknang tayo. Amang ano lakay kan baketan, di tapay labing maknang. Isong agpasyudadakit di. Kat no makasapulak iti napinda sa panggadak, agurnungak, tag negosyo akto. Saan ka nga umadayo bakit? Maasi kang umamat iti anak ta. Basit pa'y unay tapno panawam. Kat ano sampay nga wawiran Ay, basta no niya timbagak iso ti aramidak. Nulapdan nak, nasaysayat lang agsinatan, Ben. Anya? Apay a pinalubo sa mapimanaw jay asawam. Maladaga pa ilaang ti anak yaw. Ay, kasanun nga iti panaggatas na. Impanaw nanti gatas ti apo ka. Linapdak mat. Jak pinalubusan. Ang nagpilit na nang. Ken pinangtaan nak. Nolapdak kano iti kayat ng aramidan. Nasaysayat la kanong agsina kamin. Anya? Ha! Awan asin na iti anak yaw. Ay, kaasi mo ti apo ka o ka. Nakuna namat kid di nga agawid tunggal agsweldo nanang. Ay, malala. Taaw-awirag ti apo ka. Tapno makatrabaho ka lata anak ka. O ala, sumrekan na my friend. Dito iti boarding house ko. Nalawa mo't gayam ti apartment mo, Diana. Asino ti kadwam agnanaad ditoy? Awan, si Saklaang ditoy. Manungay ti abang mo ditoy. Nangina Ang gumayos lang. Di, iti abang mo ti papapanan ti sweldom. Saan asyak ti agbaybayad iti abang ko ditoy. Anya? Kasano ti abang ko ditoy ngay? Mano ti share ko iti abang, Diana. Ay na, di mon panunutin dayta. Talibre ti panagnaid mo dito yung apartment. Naalala, umay kakitin tag merienda tapay. Kanuntan ti in-take out ta merienda. Diana, anya ka di trabaho ti pangisarkam kanyak? Waitress iti may sa beer house, Lena. Ket mo? Ha? Napintas ka. Iso asigurado ang maawat ka ijay. Kan kalaslas bangam, friend. Manungay ti sweldo. Sakto lang. Ngam, ado ti matip mo ijay. Bumawi ka iti tip. Ta ado ti galante a customer ijay. Ijay ka di matayan ti trabahom? Agkatrabahuan tanto, Diana? Saan? Si kalaang ti agtrabaho ijay. Ta imikatakon. Kat aksapsapol dahi ti kasukat ko. Apay nga imikat ka? Pinagsardeng na kun ati nobyo. Di na kayat nga agtrabaho ak ijayon. No kasta? Adan nobyom, Diana? Asino ngay? Kan taga ano? Ay na, maam-amom to no madamdama. Ta umay ag dinner dito Hello, Lina. Kumusta ka? Nasaya at latamat, sir. Ay, da kayo gayam tinobyo ti gayam ko. Di mo siguro namnaman na may sala ka iti nobyo ni Diana niya. Ay na, tawin laeng ni Mensyo tilakay, friend. Ang ubing pa'y tirik na. Saan ka di, honey? Huwag, honey. Gusto ka iti dayta. Ala. Mang Rabita yon. Kabayatan ti panag-iinistoryata yun, honey. Lena?
Saan maturog tinobyong dito'y dagus mo, Diana? Saan? Tada sa bali a balay na. Balay da, iti asawa na. Ha? No kasta? Ada asawa tinobyong? Win friend, sana problema dayta. Tasyak ti ay ayaten na. Kan maipaay na amin nakasapulak. Kat uri dya kag trabaho mabalin. Ngamin, kanayon nak nga ikan iti kwarta. Iso kaslag susweldo ak matlaangan. Anya? Mariknak ti bannog ko na. Ngam agano sak. Gagangay la siguro iti agdadamo ti kastoy. Ngam no mairwamak ton ditoy. Patsa ka sa anak ton amarigatan iti trabahok. Kan saan na bale? Tadakkel ti matmat gadak ditoy. Sapay la kuma. Tabumak na nga kon iti mabiit. Mapanang iti syudad, tayo naksapulan ti asawak nanang. Anya? Apay amum ay ati pang sapulam kumkuha na ijay. Sapula ka. Ay nanak ko aya, nalawa ijay syudad. Kasano ang masapulam, no di mo mo amaw ti address na ijay. Nanang, saan nga may na nagparparit na nila na kanyak? Jack maawagan ti cellphone na. Anya? Masapol na mayawit kung ti asawak. Tapag sasaritaan tayong ti panagkalay sa amin. Ay, yan. Manipong nga mimpimanaw. Sana na nagawawi da pulaws. Di na kay mapanunot mo iti anak yaw. Insukat na kan samutin nga main. Di kay kumamot agsaw iti kasta nanang. Sana maaramin ni Lena ti kasta. Agyaman ak tayo mawag kamot lang, Lena. Kumusta kan? Agawid ka kumana. Kay liwda kan iti anak ta. Ladingitak Ben. Ngam jakon agawid dita. Anya? Iso ngay mawag ha. Tamangan mo namnamaampay lang ti panagsublik. Sikan ti makaamoy ti anak ta. Tabi siya kiti trabaho dito eh. Pangasim, di na kami panawan iti anak ta. Ay-ayaten ka. Kasapulan ta kay ti anak ta. Hello? Lena? Lena? Mala, di mo ipilit ti bagim ken kwa na do talaga di na kan kayat anak ko. Sada balik, tada ti anak mo aliw-liwam. Isulangan ati pangibukbukam iti atensyon mo. Ay-ayatek ti asawag nanang. Ay, uray ay-ayatam, no di na ka mo ay-ayatan, awan serbi na. Isu alipata munday tarik nam ken ni Lena. Nabayaga ko nga agtrab-trabaho dito syudad. Ngam, awam pa'y urnong ko, Diana. Ay, nadlaw ko nga minkin ka. Nga adagas-gastadoram, Lena. Hindi ka masaksakitan na. Ngam day ta nga min tinadlaw ko kan ka. Linawas nga agpabaro kay tibag, sapatos, bado, kanayon ti outing mo. Ay, jakmut maliklikan ti awis dagiti barkadak, Diana. Kan may sa. Ure ka sa ti panagurnong ko. Magastos ko matlat ti kwartak. Ay, mabambanugak nga rodan ng trab-trabaho, friend. Okay, anya nga ti planom? Agawid ka ni jay lugar yun? Saan? Adda nga min agar-aram kanya kabak ng alakay. Iso na lang ada asawa na. Kasmatla itinobyom. Anya? Ay, kasanon ti asawam ije probinsya? Nabayagan na nalipatak day chay, Diana. Kaya't kaatuladan. Nga oray saan ka nga agtrabaho. At dalata kwartam. Kan napintas ti pagnanaadam. Ay, lading ito, Klena. Ngam nawabalin. Diyak kaya ta maitulad ka kanyak. Ha? Saan apan nakibiyang da ito ya? Ngam, panangisakit ko kan kakas gayam. Napatas kong dayta? Iso nga amok ti bagbaga. Kan adan kapadasak. Narigat ti sitwasyon ko, Lena. Diana. Iso ano mabalin? Diyak kaya da maitulad ka kanyak.
Narigat ti makirelasyon iti adaanan iti pamilya. Ken saan ko nga inayat ti nobyo? Kwarta na laeng ti kayat ko ken kuana. Kinapudno na plano kon asinaan ti nobyo. Ta kayat ko muten ti mga barwanan, Lena. Ay, adakan ka day ta, Diana. Basta siyak, nabukalan ti desisyon ko. Praktikalan ti biyag ita. Iso ang makaamoditan. Ikari, kadi kan to agri katitisidong ko, Lena. Agbiag kakas Larena. Itid ko kami nakasapulan. Ken agabang ak iti pagnadam. Agyamanak, Densyo. Ngamjak may karya ka na yun ti panagdan nata. Tamo meten, ado dagiti negosyo nga sa sikaswag. Wen, maawatak day ta. Iso nga ayos laeng, Densyo. Densyo, nasaya tay may ka. Anday bakak. Anya tayo tahani. Masikugak. Tanya ko mahita. Sana problema da ita. Ure aga na ka iti sa nga pulo. Kabaila ka suportaran. Anya? Aywanam nga ruti sikog mo. Tapno na salon ato tipas ngay mo nga anak ta. Nakaano lang, hindi maladaga ti apukok, Ben. Ang mita, dakulan. Dandan agiskwilan. Uwan nga ron nanang. Mano natawan tinapalabas, manipod pinanawan tinana. Ang maging gaita, di pa'y imay kinita, ti inanamay. Kahit, kumustan ngay tirik naman ako, nakalipat kan. Uwan nanang, nabayagan na naaklong ko ti amin. Nailiwliwag kunti naramid ni Lena kanyak. Una, rumbang laang anak ko. Sana balay, taadan anak mo. Nanang, kayat ni Tata Kandrong ay paabang ti may sa ektarya atalon na. Abangak na jay. Anya, ay kada nga raw pagabang mo anak ko. Ang mga nangina mo ti abang. Masubot ko ti abang nanang. Basta mulaak iti ado. Sika anak ko. Kutsapay lakuma. Taag swerte kanto anak ko. Isumot lagayam asag paminsan kalaangan nga umay dito'y dagos mi kadagiti anak ta. Tadapay sa bali ang babaim. Saan lagayam masisyak ti babaim, Densyo? Awan ti karbengam nga reklamo. Taimun una anak karelasyon ko da Caroline ken Jenilyn sakbay adata. Anya? Iso adi mo pagimunan ida. Agpapada ti trato kada kayo. Pati allowance nga itid ko kada kayo ket agpapada amin. Densyo, duwa ti anak tan. Agbalbaliw ka kuman. Abay, kaya't mo na sinaan ka. Nagbalbaliw ha. Siyempre, sinaan kayo aminan a babay ti biyag ko. Kaya't ipamaysa akong ti atensyon ko iti original nga asawa. Ha? Iso adi mo sasawan ti kasta. Anay ko. Agsakit man di baro ko. Danuman. Anyat mariknam. Maulawa ka. Kan marigata ng agangas. Diyak mawawatan. Tirik na ka. Mabit lang nga rod. Yalan kay ti danum. Diana, sa dino tayan mo. Ada ka kadi pa itisigo dadagus mo. Ay, nabayagan na pimanawa ki Jay, Lena. Tanabayag mo to na sininaak tinubyo ki Jay. Apay, anyat sa sanitam. Diana, awanan ni Densyo. Natayan. Anya? Kano pa'y? Anya di patay na? Naatake ti puso. Madamay tantipan na kalamay na iji balayda. Jak makapan iji ta mabutagak. Amangan no niya taramidan ta asawa na kanyak. Anya? Agad? Kasano kayo ang kadagiti ubing? Jak ka mo taramidag, friend.
Awan na pulos timba tinidensyo akwartami. Kanado pa'y gayam tanak na iti sa bali a babae. Anya? Ay, friend, pumanong ka laangan dita syudad. Agawit ka ni di probinsya. Agrigat kayo lang dita. Sabay, na po, babasit pa lagi di anak mo. Kapilitan na kasta. Agsubliak lang iti asawa nga di probinsya, Diana. Pimanawan nagititrak ng bunag iti napit mo amula manakaw. Una lang. Kahit naranaak man ang tinangina a presyo ti imula katarong. Ay weng nga raw. Ay na. Ha, aduman na ti naglakwa manakaw. Aduman ti kwartam. Una na. Kahit patsyak a parabor ti apo ti amin a bendisyon a maaawat ko. Why, wena nakaw. Nayat unay ti Diyos, ta kinaasyan na tayaw iti apo ka. Una nang. Kanwan gayam. Nasaon ni tatakan draw nga ilako na ti abanga katalon na. Takasapulan da kano ti kwarta. Iso nga imbaga ka siya kung ti manggatang. Ay ka, adakin ka, aday ta anak ka. Wow! Adan lugan tayo, tatang. Trakpay! Una na ka. Tapno da pangiluganan tayo kadagiti mulak. Ni, tatang, adan nagsarda nga tricycle iti batog tayo. Sino nga tada kita? Kumusta kayon, Ben? Lena, nakalagip ka mat. Anak mo dagita duang ubing? Wen, Ben, ngam natayan ti amada. Tatang, adto yun ti pinaalam madanom. Iso ka din ti anak ta, Ben. Wen, ni Girlie. Girlie anak, agmano ka kaninanang mo? Anak ko, ay nakumusta kan? Ay nadakkel kagaya man. Ay na nagpintas ka, anak ko. Syakti naman anak ko. Kumusta kan? Apay ngay takalangag pakita ngay nanang. Sa di no tinagapwam. Napanak nga nagtrabaho ijay syudad, anak ko. Anak ko, ay wan, kakabsat mo dagito eh. Tinasayat. Umunag tayo pa dito balay. Napulot dito ruar. Dito unag ti pagsasaritaan tayo. Pimintasan ti balay tayo, Ben. Kan, adda pa'y gaya man lugan mo. Pimintas gaya man ti panagbiagyo dito probinsya. Naasiunay ti Diyos, Lena. Iso tinagkapan namin dagiti aparamor. Kan kapumutan iti panagsalsalukag ko. Nakunapay ni Nanang, nakagatang kapay kanon iti dagam. When? Pakawanan na kuma, Ben. Dakkel tinagbasulakan ka. Naaklon kunti pa ng panaw mo kada kami. Iso na bayagan na napakawan ka, Lena. Agyaman ako, Nay. No kasta, adapay gundaway ko amang sulnit itinagkurangak kada kayo. Napakawan kan. Gamjakon makisinnublian pa'y kan ka. Ha? Nabayagan na napukaw ti panagayat ko kan ka, Lena. Iso adi ka kumanmang namnama pa'y kanyak. Ben. No pamakawan, may paay ko kan ka. Angam no ti panagayat. Sorry. Ngam nabayagan anapukaw dayta. Di mo isukat ti pamilyam iti kinabaknang, tanag kibaltang, isudan tumetlaeng ti asitkam. Alagagayam di tan tinagpatinggaan, ti sabali man na napakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin.
Di pa kasaritaan ngayon tayo patangatang kani drama itakat manipod, kani pagayam tayo nga Elma sa napudno anagan. Kastiman ti kunani pagaya Elma, dirma ng biyanang, ti asawa ka ni Coco saan napudno anagan ti pagtarayan tu ipadramakan ka. At dangamin pa utang na asa na mabaybayadan, kat imanay apakay si stressan na, kat pasaray mairaman nakpayan nga agparikot, gapoy ti dayta. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Ay na. Ay, Hoy, Coco, apay di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. diyan nga rin makaturog, bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Anay ko. Apay nga tagkudot ka nga, Ilma. Apay, crush mo ni Marilaw? Pagpapantasyam day dya babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutag. Ay, kunak apaadwak day di akwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding tao. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidemak. Makikitak ti ropa ni Marilaw. Ay, ingkay di salas no di ka makaturong. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Ay, papanam Kuko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya barok. Di taman balay da Marilaw, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran, ginutang na bayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang, di mo to mo pilpil yan ti papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita no di one click mabayadak. Diyan mo na tiwag nagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nak asumaninger. Surong kaon. No kayat mo, tulungan kang agsingir barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kaititangdan mo amang singir kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin nila ta. Basta masingir ta na niya Marilaw. Mala, ika pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukan ka, kukaw. Sige, mga tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbengak amang singir kan kuana. Tapno awan problema. Sige, tata. Agarami da man. Ay, pasensya kan Kuko Awan pa ya talaga ti kwartak. At datay namnamaag a kwartak idikalman. Ngam napuspon mo't manon ti panang teda. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari ka akari. Ngam matungtung palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Diyak pa'y makaturturo namang pampanunot iti utang maw. Puyatan na, Marilaw. Si kalatan tilinaon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan Kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamahal ka kwarta kidikalman. Napuspon mo't manon ti panang teda. Aganos ka pailaang ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awa mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di Coco Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako manaday tang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalahan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Agbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko ngagsingir-singir. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan Coco. Iso natin makaamo amang singir kan di Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti dayta ket saan na mo takwarta timpa utang mo? Ay naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga singir. Anya, katultulungan ka mo.
Nga mawampay ka no talaga ti kwarta na. Oh, di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaam. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain. Sa nabalay. Tadanton katulungan amang singer kanitiwad. Hawan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na. Ay, biyag ti tao ay Tulungan na nga singer, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsingir itay. Daya mo pautang mo si ka Victor. Pangalam kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya? Sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatag singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Naimbag nga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapol yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapail. Basa ang palasang kaw. Kan kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay, agbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito balayaw. Hindi ka mo ilama asyan kan kuhanan palasang ka. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo tong palang te karain. Ay, mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga, tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Inton bigat, tata. Kahit, nakasingir ka, lakay? Saan? Hinton bigat ka no, agbayad. Sigurado nga ta. Duwatan to ama pa nagsingir hinton bigat. Bakit? Agtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok, itiri daw da. Dito itan kalsada ngagsingir. Wan, lakay. Hoy, Marilaw. Itatial daw ngayon kare mapanagbayad. Sungagbayad kan? Wan, rumwar ka dito balayaw. Ta, umay kagbayadin. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lata dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba ti 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw? Binilin na kami, amang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Agbayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na iti kalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di na kumamot ibabain na? Unay kayo matan? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak? Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala, awan problema. Kuyugan na ka mapan iti balay da. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya o Tata Victor. Nanahili na. Kasjay lagayam ti teknik no agsinger. Ay, una. Ay, ibabain mo. Tapno mabainan. Kita kita mo na magayam ti mabainan. So, nagbayad na dagusan. Ay, Kuko, tayo tulagan ta. Ang mga no, malipatam. Huwag ka di, Tata.
papuduto labi dito idakulap ko. Ito'y bayad ti kalding ka. Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bay amon. Limos mon kan kuha na ti porsyento na kuma. Wala. Malak. Agkapi kayo pa'y na. Tata. Ay, Pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit. Ito'y dakulap ka. Maday ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? wait. Nabilang ko. Ay, magatang kontay kaya't ko agatangin. Resya ka! Nganday, aginot ka. Sa nagaputa na kwartam, kat ang 1 di millionaire ka, ha? Uwan ka day. Idanag mo na ya. Amok nga i-budget na ito'y. Gumatangak pa iti bagas ta. Iso mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na ka. Impautang mo adagusan. Wine, takas tatulagan mi kanita ta Victor bakit? Kondisyon na nga ruday ta. Ano masingir da ke ipautang ko kada kwada ti bayad ni Marilaw. Ay, iso matla nagagatda na pan nagsingira. Tadamagayam kondisyon da. Kasa na balay, ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsinger. Ta bakit kan lakay di pinautangak? Nalalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakudam. Tata Bitaw! Nana Helena! Umayak man! Ay, nanay lakay. Ni ko kumuda jay. Ha? Kanya nga ta digagara na. Abay ngay may. Malipata mo na ya. Judith, itati utang taken Juana. Umayak man! Ay, anyat pizza na itayon aya. Ay, wan. Ada, kasanungay. Awampay mo pagbayad talaga eh. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit di baruhong ko. Anay ko, ay apaw. Nagsakit mo ito di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo't na ito, baraw. Ay, Apay ngay! Agsakit kay mutin na Helena! Tata Victor! muwang nga raw. Lakay kan baka kami nga minan. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Ay, Nakakaasi kami may barok. no may kaksinger. Ay, pangasim. Tadi na kami pala singsingiran. Tawan pa'y may bayad may. Tay nga tang may tiagas, tinabat-bati ako tame. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangaron Tayo niinutin may tinababatay nga pagasmidit Mala agpaimbag kayaw. Agsubliak to no na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang, barok. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon men ti matay. No, pilitin da kami ngagbayad. Linga, yawatan nakman iti danom. Mawawak. Wanan, nakapanawon di kukaw. Ha? Aya? Ay, kunak no, dapay la dita paraangan. Wanan, hiso tumakder ka ditan. Papanam ko. Nakagsingir ah. Bari nga dan pagbayad da Tata Victor. Nala, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit nga min tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May medical daing tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang ke solban. Kano may bustiro uta kanandangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadaduaruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw.
Katsain lakom ti sigo da kalding mo. Imaduda ko maitan ha. O nga raw. Unak ano mapaadok adagos tinaglakwak. Sa magayam. Nala, ingka nga ro nagsingiran. Nuapay mga ngamin ngayon pautang mo manun. Di ka nagsaw. Tama nga numamalas pa iti pa nagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, naapo. Nasaya may kabarok. Umayak ko maide balayo. Ta umayak kag pakpakaasay. Adi kang pailaba kabayad. Tanay, na disgrasya barok. Ha? Anday ko. Wen, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kanay, yak unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Anday ko. Kasi na makasarsarita bakat. Ay, hindi ko kaulagay. Humayag sing-singer. Ay na, maulawa ka talaga. Ay, ang sigurati pa nagkita. Nasakit pa iti diyang kao. Anay kao. Apay atong umayak ka masakit kayo. Abi igagagara yun sa amin. Ay, saan mo barok? May ran-ran lala siguro. Anay ko. Ay, saan may mo nga ugalay? Tiyag artista tamadi mo ti kasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartam. Ay, kwa barok. Agsublikan taw no mayalawas wan. Marang nga danton kwartame. Pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anay ko, ay. Maudin day ta kariwa. Ay. Pangasiw mo tanan na. No di da pa'y makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito'y balay Tapno maikaro da ti inutang da, Jismil. Anya, duada, apay isa na mabalin ani Nana Helena lang tagyan ditoy. Duada, tapno maikaro da dagos ti utang da. Pagtrabaho, ini tata Victory di talon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apulos ti maganap ta iti bayad ti kalding kaw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardara sudos. Kastalagan ti mo kawagas. Hindi ka madanagan. Tamok ter aramide, bakit? Mayat ka, iti singasing ni Kukaw bakat. Kawan na. May mayatan ti kasta. Ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kidi minus gastos pa kidi no kasta. Ta siyempre, libre ti kanin tantaon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Unan niya. Ang makatawon ba jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kidi Diore 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na po'y kamasida bakit? Kung ano mangantan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anay ko, nasugat to sa kak bakit? Mayati pa nagparparaspas ko di talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mau. Ay, mabilaag. Taibagak nga, panda ka, yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, pa ni hospital. Kat, kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yon? Wine. Iji private nga hospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor.
Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo di uya na ka na-check upin. Anya? Ay, aganos ka. Katulong mo nga rod ida, di gastos sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos mo. Sapay nagrarawa da niyaw. Kaaganos ta. Inalam mo nga min ida dito'y balay. Kan imbagam pa yan ang makatawan ti panagnaagda dito'y. Tapno maikaro dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan wano makabulan a panagnaagda dito'y. Nga makatawan mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi no kayak ko. No, anya titulagan ko ko. Iso nga raw ti matungpal. Unamay ta makatawan ti panagnaud mi dito yo. Di ano sanda kami barok. Tulungan da kami So sagot mo amin nagastusan may. Ta stay-in kami ka nga road. Ha? Huwag mat nga man ko ko. Hindi mi pala na karkaro ti utang may. Papanawon da kamen. Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun ti balay. Pinagawid nga rod da sawak dagiti nakautang kan kuana kat aging gayta di da payla nakabayad iti utang da. Kanayon ko idi asidiran ni Coco gapo iti aramid na. Ngam binaybay akon dayta tapaka-stress aklaan no iso kanayon ti pampanonutak. Alakastan ti pagayam mo Elma. Musical scoring Eli Palacio. In your nose, para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kat God bless iti tunggal maysa.